طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, къардашлар, болажакъ бугюнгю ваъза бизге оьзге, бизин Есибиз Аллагь бизге гьарам этген ичкиге ошап, огъар ошагъан бары да инсанны гьакъылын тайдыртагъан, шогъар гиреген бары да затны гьакъындан. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Гьей, иман салгъан бусурманлар». Ону маънасы, Аллагьу Таала бир-бирде айтагъан заманда: «Гьей, инсанлар», деп олай айтгъан заманда, Аллагьгъа инанагъанлар да, Аллагьгъа инанмайгъанлар да бары да гире ону ичине. Неге тюгюл эсе, общий маслагьатны гьакъындан сёйлей. А мунда буса Аллагьгъа инанагъанлар, ну, таман тюгюл, англамаймысыз деп айтагъандай, Аллагь айта: «Гьей, бусурманлар, Аллагьгъа инангъанлар, сиз билигиз, гертиден ичкилер, шу азартный оюнлар, тюрлю ханчар болсун, барысы да шайтанны амалларындан. رجس من عمل الشيطان, нажас, нас ишлерден. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Сиз олардан арек болугъуз, Аллагь буюрса, сиз талайлылардан болажакъсыз». Аллагь, къардашлар, бизин оьзю яратгъан, бизге не зат зараллы экенни, къардашлар, биз бизге эсе, Аллагь бизге яхшы биле, не зат бизге зараллы дюньябызгъа ва ахыратыбызгъа. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам: «كل مسكر خمر وكل مسكر حرام». Бары да эсиртеген зат, къардашлар, гьарамдыр. Шогъар хамру деп ат да айтыладыр. Любой хамру, къардашлар, о гьарамдыр. Ким хамруну ичсе, шо эсиртеген зат, любой затны ичсе, къардашлар, дюньяда, шо ичген гьалда, шо ичген затына гьёкюнмейли, тавба этмейли оьлсе адам, къардашлар, ахыратда леззет шербетлени адам, инсан ичмежек, къардашлар. Мунда гьар эсиртеген хамру деген зат маънасы затдыр. Хамру деген заманда, къардашлар, о маънасы ما خامر العقل, инсанны башын булгъайгъан зат, къаркъарасына рагьатлыкъ, расслабляться деп айта чы, шо этеген зат, къаркъарасын къатылатагъан зат. Огъар гире, масала, любой гьаракъылар болсун, пивалар болсун, нече тюрлю аты бар. Алай бу якъда гьалиги жагьиллени заманында о спайслар бар, не билейим, о авзундан шыпаклар бар, дагъы нече тюрлю зат бар. Барысы да башгъа тюгюл. Аллагь бизге берген бу аманат, къаркъараны, огъар Аллагьу Таала даже гьарамны тёкмегиз ону ичине дей. Таза затны тёгюгюз, агьлю затны, даже исси затны, Пайхаммар гьадиси, даже исси затны авзугъузну биширмегиз дей. Неге? Аллагь берген бизге тил, авзу, тиш, бары да аманат. Исси затны да даже уьфюрмегиз дей, онда берекет де дей. Сувутуп, шу берекетли заманны шу авзугъузну биширмегиз кюйде ич дей онда. Шо кюйде шорпа болсун. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: ярты гесек, гесек, гесеклей аша дей. Неге айта, къардашлар? Кёпню авзуна тыгъып бувулуп къалма бола. Неге? Бары да зат, бары да зат инсангъа аманат, къардашлар. Къаркъарасын Аллагь берген учун, ва мен ичип, мен сагъа башгъа зарал этмеймен деген учун Аллагьу Таала, къардашлар, ёкъ. Сен къаркъара, Аллагь сагъа берген къаркъараны буза турасан сен. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: гьар бир эсиртеген зат гьарамдыр, хасокъда сыгъып, биширтирип, не билейим, о самогон этеген кюйлери, масала, олар дагъы да гючлю дей. Неге гючлю, къардашлар? Адам шону этеген адам шону гьалал гёре. Гьарам затны инсан гьалал гёрсе, адамгъа бек лап да зараллы зат. Гьатта китапларда бар, инсанны гебини бузула. Неге? Гьарамгъа гьалал десе, капирликге чыкъма бола. Оьзю капирлик болуп, къатыны бусурман болуп, арасында гебин бузулма бола деп бар, къардашлар. Ону учун да шу, эгер сыгъып этегенлер бар буса, уже таман заман гелген. Сыкъгъанлар да башгъа, сыкъмагъанлардан артыкъ яшамай, савлугъу да артыкъ тюгюл. Барха бир кюйде яшап тура, амма гьариси оьлген, оьлгени шо оьзюню къазангъанын бары да гёрежек, къардашлар. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, къардашлар, женнетни дёрт тайпа адам гирмеге чыгъайдагъы затдыр. Пайхаммар, Аллагьу Таала ону гийдирмеге чыгъайдагъы затдыр. Вообще ювукъ арасында ийисин де билмежек деген дёрт тайпа адам. Ону ийиси буса, къардашлар, 500 йыл адам юрюсе, нечакъы етише, масала, нече минг километрге, шончакъы ерге чыгъажакъ дей ийиси женнетни, шу даже женнетге шончакъы да ювукъ болмажакъ. Биринчиси, къызгъанч адам, женнетни ийисин билмей о адам, тилчи адам, женнетни ийисин билмежек, ичкиге даимчилик этген адам, женнетни ийисин билмежек, Ата-анагъа къарыв къайтаргъан яш женнетни ийисин билмежек. Ичкини гьакъындан, къардашлар, даим деп айтагъан зат нечикдир? Биз англамайыкъ, алкаш, гьар бу ичеген адам да, шо да алкаш, къардашлар. Озокъда, алкашгъа да, бир айда бир керен ичеген адамгъа да бир йимик азап болмажакъ. Огъар кёп болажакъ, бираз аз ичген буса, огъар кёп болажакъ, аз болажакъ. Амма тек, къардашлар, барысына да ичкиге даимчилик этген деп айта, оьлеген заманда да адам, масала, гьёкюнмей этген затын. Яда алай бизин бусагьат къартларыбыз, бизин арабызда, может, ёкъдур олай къартлар, бизинкилер бар да яхшы, Аллагь рази болгъур. Масала, уже къарт болгъан, не ичип болмай, не къыдырып болмай, не бир зат этип болмай, но мурады бар. Я, бир жагьил заман буса, бир яхшы къыдыражакъ эди. Бусагьатда да гьёкюнмей этген затгъа, гьёкюнюп болам, дагъы да этме сюе о адам. Я, бир жагьил заман болгъан буса, биз ичеген заманда булай зат да ёкъ эди, ай, башына айланып турагъан. Я, бир болгъан буса, мен бир басажакъ эдим намесин, бир зат артда къалмажакъман деп бола чы. Ону о адам гьали де тавба этмеген, гьали де ичегенден мурады шону юрегинде. Ону учун уже уллулар, уже ичегенни уже ичгенсиз, уже битген, уже бары зат гетди уже. Ону учун, я, неге этдим шу затны, гьёкюнюгюз. Неге десе, шо саялгъа сизге жавап берме болажакъ, жавап берме тюшежек сизге. Этген затгъа гьёкюнюгюз. Биревлер бола бизде айтагъан: «Валлагь, мен этген затгъа гьёкюнмеймен». Хатасан. Гьёкюнмегенлигинг сени хатасан. Гьёкюнмеген учун сагъа мюйюзлер салмажакъ, медаль такъмажакъ сагъа. Сен ахыратгъа барып, о бары да, сагъа Аллагь ону гечейим дей, гьёкюн дей. Не, не, гечме, гечме, барын алып гелемен сени алдынга дейсен сен. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, бир тайпа халкъгъа дуа этген, бир тайпа халкъгъа, къардашлар, Аллагьны налаты берилген. Нечик десегиз, масала, эргиши яда къатынгиши гече туруп, тургъан заманда тагьажжудну оьзю де этип, къатынына «тур, ай, тур» десенг, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дуасына геле. Неге Пайхаммар дуа этген: «Я Аллагь, оьзю туруп яда къатыны, къайсы буса бириси туруп, эр къатынны, оьзю де тагьажжуд этип, эрин яда эри къатынын тургъузса, шогъар, я Аллагь», дуа этген Пайхаммар. Амма налат ичинде нелер де бар. Налат ичинде кимлердир? Ичкини гьакъында. Ичкини ичинде, къардаш, 10 адамгъа налат берди. 10. Биринчиси, сыгъагъан, сыкъдырагъан, огъар кёмек этеген, сатып алагъан, алып барагъан, алып гелеген, аш береген, огъар гётерип апаргъан, гьатта ичкини гёрсетген, шо ичкиге связанный бар да зат, къардаш, инсан налатгъа гире. Ону учун сиз билме сюемисиз, Аллагь сизге налат бергенми яда Пайхаммарны дуасына? Къарагъыз сиз, гьадисден къайсына къыйышасыз сиз? Налат берегенни ичиндемисиз яда Пайхаммар дуа этегенни ичиндемисиз? Шондан англашылажакъ бизин барыбызны гьалыбыз ахыратдагъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам онча да сёкген, къардаш, ону, бирлери, масала, о ичим дезинфекция этемен дей бирлери, магъа доктор айтгъан дей ону, бу да бираз ичсе къанын кёп эте дей. Я, ондан кёп затлар бар, яхшы къанын кёп этеген, ичин тазалайгъан кёп башгъа затлар бар, къардашлар. О Аллагь сени ичингде гёрген, ичингде яратгъан, сагъа яхшы биле, не зат тазалай ичин. Сен къара китаплагъа, не зат тазалай ичин. Ону учун сен ойлашагъан зат тазаламай ону, Аллагь айтгъан зат ичин тазалай. Къыямат гюн болгъан заманда ичкичи адам чыгъажакъ къабурундан деп айта, къырыйындагъылар да, къырыйындагъылар да шону ийисинден ялкъагъан кепде, чыдап болмайгъан кепде, шо меселедеги инсан оьзюню рюмкасы яда кёп ичген адам буса, масала, бойнуна тагъылып болажакъ. Оьзю, оьзюню гелеген формасы, къардашлар, уже болажакъ шагьат оьзю этген амалгъа гёре. Оьзюне, къардашлар, Аллагьу Таала акъараплар, йыланлар дёрт де янына къуршажакъ ва гьариси хабажакъ, къардашлар. О адамны къабургъа салгъандокъ, къабургъа салгъандокъ, о халкъгъа къабур буса, огъар уже гиччи жагьаннем башланды уже огъар. Неге? Къабургъа салгъандокъ башланды. Неге? Ичкиси де авзундан васыллап ийис де гелеген кюйде Мункар Накирге: «Есинг ким?» — деди. «Аллагь». Аллагь гьарам этген зат авзундан гелип тура ийис. Мункар Накирге нечик жавап бермейсиз? Ону учун да Фиръавун гьаманларындан бирче болажакъ. Неге? Шолар да ичип, ашап, халкъны къыйнап тургъан халкъ экенге, шо тайпа халкъдан Аллагь тиргизежек, къардашлар, ичкичилерни. Айшат радияллагьу таала ангьа, Пайхаммарны агьлюсю, лап да сюеген, Пайхаммар эшитдим дей, агьлюсю, эрин айта туруп, Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны: «Ким ичкичиге бир гесекни ашатса, Аллагь шогъар да салажакъ акъубаны. Ким шону бир къуллугъун кютсе, ислам динни бузмагъа кёмек этген адам. Ким огъар бир борч алып кёмек этсе, бир муъмин адамны оьлтюрмеге кёмек этген адам». Неге тюгюл эсе, о сен берген кёмегинг огъар, сен огъар кёмек этме сюемсен, бер, аш бер огъар, шорпа бер огъар. Гьаракъы, агъу берме огъар сен. Яда агъу алмагъа акъча берме сен огъар. Ким олардан бирче олтурса, кёплер бар бизин айтагъан: «Мен ичмеймен чи, олардан бирче олтуруп тураман». Яда буса гелген заманда: «Мен ичмеймен, тек ички де саламан, аш да беремен олагъа». Аллагь айта: ким олардан бирче олтурса, олагъа кёмекчи болса, оьзю де сокъур болуп туруп гезежек, ахыратда ёл алмагъа оьзюне гьал болмажакъ. Ким иче буса, къардашлар, Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, онча да бир Пайхаммар ачувлангъан: не огъар къыз бермегиз, авруса не гёрме бармагъыз, не шагьат гелсе, шагьатлыгъын къабул этмегиз. Мени пайхаммар этип йиберген Аллагьны муна ант эте тураман сизге деп айта Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Ичеген адам не Таврат, не Инжил, не Забур, не Фуркъан, биздеги Аллагь, Иса пайхаммарны, Муса пайхаммарны, Давут пайхаммарны китапларында да налат берилген, къардашлар, ичгинлиги. О заманда гьарам болмады буса, къардашлар, яман ишлерден саналгъан, къардашлар. Неге яман ишлерден? Неге тюгюл ичген адам бир-бирин тюге, анасын акъыра, атасы ёкъ, бирев ёкъ, къардашлар. Бир адам ичсе, Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарларына тюшюрген бары да китаплагъа инанмагъан адам, къардашлар. Лап да яман ери, ким ичкини гьалал этсе деп айта Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, о адам капир болуп тюгюл эсе, Аллагьгъа инанмайгъан адам болуп тюгюл эсе, дагъы амал ёкъ о адамгъа. Ким ичкини гьалал этсе, къардашлар, Пайхаммар айта: «Менден тюгюл о адам, мени умметим, мен тазаман ондан, мен огъар кёмек этип болмайман. Не дюньяда, не ахыратда менден таза о адам, мен де ондан тазаман», — дей. Ону учун гьали бизин арабызда, масала, межитге гелелер де бола ичегенлер, масала. Иче буса, къара, ичмек бир гюнагь. Ичеген заманда оьзюнг намуссузлугъунга гёре, я, ким айтды о гьарам деп, гьалал чы деп, о сёзню сама къой, иче бусанг. Хотя о сёзню сама айтма. О мен айтагъаным тюгюл. Гьа, о сёзню айтмай бусанг, ичме ярай деген маъна тюгюл. О тюз англап къоюгъуз о ерде. А то бирлери бир жумадан сонг англайсан, сагъа тюгюл, онда ичме ярай деп айтгъан деп, бётен айландырмагъыз маънасын. Иче бусанг бир гюнагь, ону гьалал эте бусанг, ону унутдуртагъан гюнагь, къардашлар. Ону учун намусунг ёкъму? Ай, я намусунг, я намуссуз амма гьар деп ич, иче бусанг. Ичме ярай деген маъна тюгюл, бир де айтып тураман сизге. Хотя бы шолай этме деймен да. Бир гюнагь къазан, экинчи сама къазанма, амалдан геле. Ичкини ичинде неге гьарам, къардашлар? Не учун мунча Аллагьу Таала, Пайхаммар, бары да алимлер, бары да китапланы ичинде: «Вёрегиз, сакъ болугъуз, вёре ичмегиз, вёрегиз, вёрегиз, вёрегиз» гьар заман. Неге айта? Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Иннама юриду шайтану ан юкъиа байнакумул адавата вал багъзаа фил хамри вал майсир. Ва ясуддакум ан зикриллагьи ва анис салати, фагьал антум мунтагьун». Садакъаллагьул азим. Аллагь айта: «Шайтан, шу сизин жагьаннемге алып бармагъа сюеген шайтан. Мен сизин женнетге тартаман», — дей Аллагь. А шайтан буса сизин тарта жагьаннемге. Сизин арагъызгъа сизге ичиртип, ойнатып, азарт шо акъчагъа ойнайгъан, шо затны салып сизин душман эте бир-биригизге. Шону англамаймысыз? Шайтанны амалы о, сизин бир-биригизге дос этме сюймей, сизин душман этме сюе бир-биригизге. Дагъы да шайтанны мурады сизин ичиртип, Аллагьны эсгермекден де арек эте, намазны къойдурта. Я, англама заман гелмеген. Аллагь айта: «Фагьал антум мунтагьун». Я, къоймаймысыз? Дагъы не далил тарыкъ адамгъа? Шу аят тюшген заманда Умар асгьабалар: «Къойдукъ, я Аллагь, къойдукъ». Неге, уже арталгъы ёкъ, къоймаймыз деген заманда, къоймаса, уже Аллагьдан азап гелме бола. Шу заман болгъан заманда онда ичеген асгьабалар, масала: «Аллагь, болду, къойдукъ, англадыкъ, Аллагь, болду», — деп, гьариси мюкюр-мюкюр болгъан. Гьатта къойгъанындан къайры, юрюп, бир-бирине асгьабалар, ичегенлер бар буса, гьарам болгъандан сонг, юрюп, вёре, аятдан сонг, вёре, вёре, сакъ болугъуз. Шулай аят тюшген, вёре, тёгюп къой, ташлап къой, вёре, ичип къойма. Неге? Жаны авруйгъанлар бир-бир барып огъар аш бермежек. Ону барып, этме, шу зат гьарам деп айтып токътажакъ, къардашлар. Неге тюгюл эсе, къардашлар, неге гьарам? Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Явма нагьшурул муттакъина илар рагьмани вафда, ва насукъул мужримина ила жагьаннама вирда». Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала айта: «Биз олай гюн, къыямат гюн болгъан заманда муттакъилени, Аллагьдан къоркъуп ичмеген, Аллагьдан къоркъуп урламагъан, Аллагьдан къоркъуп тюймеген, тырнамагъан, оьлтюрмеген, шо халкъны вафда, бу делегация этип, машаллагь, нечик делегация гелген заманда, гелигиз, хош гелдигиз, ма ашлар гьазир сизге, гелигиз. Шолай этдирип жыяжакъбыз», — дей бу Аллагьдан къоркъгъанланы. Амма гюнагьчыланы гьайдажакъбыз дей. Гьайдажакъ маънасы затдыр, о адам онда сюеми, онда о сюймейми, о хош гелди ёкъ огъар. Огъар, наоборот, давай гьайда, давай гир. Тевюп, къувалап гийирежек, къардаш, жагьаннемге. Аллагьу Таала къарда айта тура. Гюнагьчыланы нечик къаршылажакъ, зувапчыланы нечик къаршылажакъ. Бу бизин бу сагьат ерлешген дюньябыз бизин эсибизге геле, гьа, мени ишим де бар, так, ожагъым да бар, акъчанг да бар, яшынг, башынг, агьа, сен ерлешген ер тюгюл бу, бизин ожакъ тюгюл бу гьали. Нечакъы мен-менлер ерлешип туралар, къарагъыз дюньяда, дёрт де якъ айланып къарасагъыз, такъ деп оьлюп къала, банкрот тюшюп къала. Шо ерлешгенмен деп турагъан заты лам-лум болуп битип къала. Ерлешмеген о адам, битди ону иши. Биз ерлешежекбиз, къардашлар, ахыратда. О ахырынчы точкабыз бизин онда, къардашлар. Мунда тюгюл, муна бугюн тангала оьлежекбиз къайсыбыз да. Муна бу сагьат бир йыл артда видео къарасакъ, шунда бир 5, 6, 10, 15, 20 адам сама ёкъ, шу арабызда оьлген олар. Муна бир йылдан къарасакъ, бизде, может, нече адам гетежек шунда. Биз де сюймейбиз оьлмегенни, но бизин ажал етишип тура. Биз гёрмейбиз, муна ажал бите тура. Гьар кимки ажал битип тура. Мунда къала болгъан буса, къардашлар, лап да пайхаммарны, Аллагьны сюйген пайхаммары, савлай дюнья, биз, сиз, женнет, жагьаннем, арш, курс, бары да зат яратгъан пайхаммар учун. Пайхаммар къалажакъ эди. Къалмагъан бирев де, биз де къалмажакъбыз, къардашлар. Къалгъан бизге аз заман къалгъан, узакъ къалмагъан. Аз заман чыдасагъыз, гетебиз биз. Аз заман чыдамакъ. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Амма бир аз да чыдап, Аллагьдан къоркъуп чыдагъанлагъа не къалды уже? Къалды, къалды, битди уже. Аллагь айтажакъ дей: «Ва салам, хош гелдигиз. Ва не яхшыдыр. Гиригиз, гир, не арив юрюдюгюз, мен айтагъан кепде не арив ёлларда турдугъуз. Гиригиз». Муна шу затны къаршылама тарыкъ, къардашлар. Шайтан бизге гёрсете, къардашлар, гьар заман алдын. 60 йыл бола магъа, 70 йыл бола. Гьали де бир яхшы, гелеген йыл, бир йыл арив да этип. Сен энишип барып барасан, уже къайда барасан дагъы да? Уже энишленген, 40-дан сонг уже полный энишип барасан сен. Гьали умут этме, уже всё, Аллагьгъа давай, намаз къылма башла, къойма башла, этген затынга гьёкюнме башла. 60, 70 йыл бола, гьали умут этесен, артына гетген 70 йыл, муна бугюн нейин гетип къалгъан, шо гюн нейин гетежек Аллагьгъа 2-3 йылынгда, ону учун чыдама тарыкъ. Аз къалгъан, кёп къалмагъан, бир аз къалып тура, къардашлар. Гьар кимге оьзюне аз къалгъан, шону чыдап, Аллагь айтагъан кепде йиберме тарыкъ, къардашлар. Къайтайыкъ Аллагьны аятгъа. Не аятдыр? Шайтан сюе сизин арагъызгъа ичкинден, оюнлардан душман этме сюе. Муна къарасагъыз, мунда кёп барды бизин таксистлерибиз. Таксистлер шунда биринчи орун башына чыкъса, я Аллагь, ойнай эсекке барды. Аллагьу Таала сизге айтды да, гьарам. Гьаппа вайын, ма, оьмюрюмде о, билмеймен нечик ойнайгъанын шо, билемсен, яхшы. Шо, гьатта бир король чыгъа или бир зат чыгъа, гетди бу адам акъчасы бугъар, бунуки, бу талай гетди ожагъына. Боп-бош, бу гетди, о адам акъчасыны, гьарам акъчаны ожагъына ашатма гетди, къара. О да утдурду Аллагь янында, бу да утдурду. Ону утгъан учун о кисе, о акъча, агъу акъча сен. Ондан яшлыкъ оьсдюрсенг, шо яшынг сени чёкдюрежек о. Сонг башлайсан, я гьайкел ёкъму, я бир амал ёкъму? Амал боламы, сен огъар агъуну ашатып тургъансан, сен ондан агъуну ашатып, сен ону имам болгъанын сюесен о яшындан сен. Ону учун тилеймен сизге, ярай буса, башгъа затлар этигиз, не билейим мен, не зат бар дюньяны ичинде, шо бир картмы шо, секамы шо бир гине. Дагъы зат ёкъ да, заман йиберме дагъы зат ёкъ. Ону учун тилев, шунда барлар бар буса, айтыгъыз бир-биригизге, гьарам просто. Бирлер эсине, сагъа не башгъа, мен ойнайман. Я, сагъа гьарам о, ярамай сагъа ойнама. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Аллагь англайгъанлардан этсин Аллагь. Англап яшаса рагьат. Адам нечик бола? Нече зат, масала алайыкъ, урлагъан адамны алайыкъ. Урлагъан шо гьарам зат чы. Урлап ашадынг, ну, гьар заман сени юрегингде, я, билип къоярмы экен? Я, гёрюп къоярмы экен? Яда буса, бирев де билмеди ону. Аллагьны алдына баргъанда, шо умут таймажакъ сени, къара, къыйналып турасан оьмюрюнге. Я, нетсе ону, 100 манатым болмасын, 50 манатым болсун, гьалал, сеники болсун. Ну, къара, Аллагь сагъа ону жавап берме тюшмежек сагъа. Биревню алдына къызарма тюшмежек. Я, шо рагьат тюгюлмю инсангъа? Ички деп айтагъан зат, къардашлар, лап яман ери бир затдыр. Ичген заман адам кёп сёйлей. Бу биревлер бола, сёйлемейгенлер де бола. Но сёйлесе, сёйлемесе де, не зат сёйлейгенни нече бола, гьали арагъызда биз кёп ичгенлер, тюнегюн бир къалмагъа этген болса, эртен башын утгъан сонг, не айтайым тюнегюн, о, не ур къойдум, о. Тюнегюн о затны эсинге салып, къатын-гелин бузгъанмысан, бузмагъанмысан, не билесен? Ону учун варыллап тура чы ичген адам. Къатынынг да саласан, гелининг де бузасан, бар затны да этесен, тангала къайтып яшайсан, ма гетди оьмюрюнге зина. Ондан сонг тувгъан яшлар оьмюрюнге пич. Ал, шу къалмагъа не этер? Парахат яша, парахат аша, Аллагьны да эсгер, парахат оьл. Она яшав. Аллагь сизин де, бизин де Аллагь гьарам ёллардан, гьарам ичкилерден, гьарам оюнлардан Аллагь барыбызны да, сизин де, бизин де арек этсин Аллагь.